Kitaba me El Meqalatu fil Mequlatil Eşer Mequlatê Eşer evê Qizilcî ne. Meqalat jî evê Abdulkerîm Müderris. Em gihîştibûn sehîfa di PDFê de 45. Ve li kulli minha eqsamun. Ji bona her ji vanê derbasbûyî her yekî ji wan jî qismên wan hene. Evanê derbasbûyî derken bêje evan mequlat de hanê kare. Evan mequlatê hanê her Her yekî. mequlat jî Ha. tam 10 mequlat in ama her mequlatkî jî qismê wî hene. Tamam. Fe innel ula ilmun. Evê ewil ilm e. Ne wisa? El hikmetu علم بمصالح شخص بعينه. Aa. İlm bi masalih şahsi bi ayni. İlmekî ku bi her yekî bi masalihê şexsekî bi eynî wî yani zanîna bi ka jê re çi baş e çi ne baş e. Mesela di heqîqê de ew tiştê ku dijbû mesliheta bedena te ye, malvarliğiya te ye, aîla te ye, filanê te ye, bêvanê te ye, ev ya çi ye, çi heye, çi lazim e, çi gerekli ye, a yek jî ev. Tamam. Evet. Fe innel ula ilmül hikmetel ameliyeti. İlmekî ku hikmetekî ameliye yani ya. İlmül hikmetil ameliye. Tamam. İlmi hikmeti e amele, ne e nazari, e amele. Yani e bu işteki, hizmetteki, kardaki olduğu bir hava bir kazancı. بله. إن كانت تتعلق بمصالح الشخص بعينه اگر اویه هانی خب بگیره. Eger ev ilim, ev hikmet, آه. خب بگیره به مصالح الشخص که بعينه و وقت چه؟ wî ve digire. آه. كالتربية وكا eğitimi Belê, والتعليم وكا öğretimi وكا hinkirini o terbiye kirini والفروسية Ha. وكا سواربونا عربا والسباحة وكا صوببرية والمجالدة بالسيوف وكا كمرم بالشورى الهفخة ha, darê batkanê kêşê ye. آه، أفاني هاني فعلم أفيا علمك يعني فهي فهي Fe علم ilmu, تهذيب fe ilmu, keşke fe ilmu gota fe ilmu tehzibil ahlaki. Ew sabiya ibara xweş bû. يعني أو فهي بري علم بقطة باش بصيدا Ev fe yani ilmu fe ilmu. Yani ku difir da Dede ifade kırım ev tê anêka ilmu tê cevab ji bo fêl şert re dengim tê te. و فإن ولكل من أقسام فإن الأولى علم بمصالح الشخص فبشتك مصلحته الشخصية فوقف فإذا كان لمصالح الشخص فعلم تهذيب يعني فهي علم تهذيب الأخلاق. Yani dede ifade kırım ku haber ecmum tezaki ma'zuf ra bele. آه. أو وإن كانت تتعلق بمصالح أشخاص مشاركين إجا أجر كو بقرأ بمصلحة جلك شخص كو أفانا تف شريكي همن ها أو لأشخاص المشاركين لأشخاص المشاركين شو موصى قلت يعني؟ يعني خو خو بيكي ذا ناقرة شخصيتك نينة بقلك شخص أباي. أه يعني خب أورتاقية وان ها أه خب أشخاص المشاركين لأشخاص المشاركين مثلا في المنزل. يعني عائلة. أه. عائلة. يعني ortağı avan xani de, mali de ava. كمشاركتهم في البيت. Tamam, aile maliye. أه، تب شريك من أو المدرسة طلبي علمينه مدرسة ونيكه. ياجد فابريكا كذلك أو بشكل. أو جاء فعلم تدبير المنزلي أو علم دوزنو نبي علم تدبير المنزلة يعني كو أبي يعني كا بحث في قوني وقتا كو بيكرني يعني علم كو تدبير حجري تدبير مالي تدبير عائلي تمام. أو يا أنا ما يا في المنزل مشاركين. Müşarikîne müşarikîne li eşxasî müşarikîne fil menzîlî ew fil medînetî. Koyde. Amerikana gava nikaram dît înternetê de digot kî ez jî muxtar adayî me ama eger ku ez bibime qazanc dikim digot ez hebkî jinebî nayînim digot ê temamê wan bidime mêr zilam jî bêj Yê pîrek me dê jina ji wan re bînin. Digot ew bibim kim muxtar digot ev ya eydê min. Wala viya tişkê xweş e. Belê. Ya jî vana tev di şehir de ortax in. Em bêjin mesela di gund de ortax in, di bajar de ortax in. Belê. We îmkanete Tabii di gund de ortax bin îtîfaqa wan di muxtariyê de, di bajêr de muxtar bin îtîfaqa wan di belediyetiyê de awa. Tamam. Ve in kâne teallequ bil müşareketil medînetî be fe ilmu hikmetin. Medînetî nîne, medeniyetî. Medeniyetî. Bi müşareketil medeniyetî eh. Belê. Bi müşareka medeniye. Bajêr de. Yani tiştê ku baliyê bi şehercîlixê ye. Tamam. Ew çax fe ilmu hikmetin Ew îlmê hikmetekî siyasî. Fe îlmu hikmetî îlmu hikmetî siyasetîl mudenî mudnî. Ev îlmê hikmeta yanî bi zanîn siyaseta bajar û şehra çawa tê. Siyaseta wan çawa merivan îdare dike, çawa mer neyla wan însana sulha wan navbeyna wan çêbe, bi hev re ya şemayê bikin, bi hev re îtîfaqê bikin, di cadê hev de, soqaqê hev de, Bi hev re bibine destek û filan û bêvan neylin xerabî çê bi ew e. Belê. We saniyetû ê di diya îmma îlmin bi ehwalî ma la Fe innel ula fe innel ve li kulli mina qismun. Fe innel ula ey ula ev e îlmun bi mesalihî şexsîn bi eynîhî ve yaxu îlmin bi gelekî eşxasê miştarikîne fil menzel fil medîne fi îlmi siyasetil müdün wesan îca îma îlmin bi ehwalî ma la yefteqiru ilel maddeti asla. Tamam. Ê di diya îlmek ye bi ehwalî ma la yefteqiru ilel maddeti asla. Îlmek ye ku bi zanîna halê tiştekî Ku ev ya ne mihtacê bal maddê ve ye asla. Yanî eleqa wî û. Hal bi ehwalî ma, îlmin bi ehwalê wî keşke negota ma bigota men da xweştir bû, îlmin bi ehwalî ma la yefteqiu ilel maddeti asla, ihtiyaceyê bi bal maddê ve tune. Yanî ew maddê eleqa wan bi hev re tune. Mesela weke zatê Barî Teala a îlmê îlmê Ya keşke dûda ma negotana men bigotana baştir bû. Şîna ve cihê ve tên îstimal kirin. Belê. A ev ya eleqa wî madê bi hev re tune. A ew el îlmün nezeriyetû, el hîkmetün nezeriyetû. Ev ya sadece teorî ye, hîkmetekî nezerî ye. Ve Yani sadece hikmetê eql e. Belê. Eqle ilgili ye ama çimkî tiştî ku pêwiya ulçiya wî ve yaxud de îtîfaqa wî ve yaxud de herhangî tiştî wisa ye ku tê bikî wekî ku di di beşerî sîstemê de heye tiştî wisa tê Na belê. Na na ev ya ne tiştî madî ye. Madî madî li eleqe Wan goye tiştî ku di beşerî sîstemê de heye tiştî wisa tê tune. Ve ye îlmin bi ehwalil mewcûdatî tamam îlmekî ye. Hal û ehwalê mewcûdata va eleqelî ye. Ew mewcûdatê ku la elletî la tefteqîru ilel maddetî. Tefteqîru ilel maddetî. Vana ne muhtacê bal maddê vana. Yani mewcûd in an mewcûdekî maddî nîn in. Mewcûdekî manewî ne. Kezalîke. Mewcûdê manewî jî nebêje. Mewcûdê ku ji eqlê me re, îdraka me re Zêdetirî îdraka me ye, eqlê me ye. Qewramîş nake yani. Belê. Kezalîke wacibul a wacibul wucud jî wisa ye ji xwe. Yani Kes wekî zatê wacibul wucud wekî Xweda. Eh, ma la yefteqiru ilel maddetî esla. We tusemma ana bibiya hiyel hikmetul îlahiyetu a biya hikmetê îlahî. We tusemma hiye hiye wak vê ev evê ku Îlmin bi ehwalî ma la yefteqiru ilel maddeti asla kewacibil wucud a eviyanê kara el hikmetel îlahiyete. El hikmetu yelo ve hiye el hikmetu çima el hikmete. Ve hiye ve tusemma hê navdayîn ha hiye ew îlmê ku ma la yefteqiru ilel maddeti asla û wekî zatê wacibil wucub navê viya el hikmetel îlahiyete. Tusemma eviya el hikmetel îlahiyete. Bak hiye demîra tusemma ye. Tusemma tê navdarkirin. Hiye ev saniyê me, saniyê me ku çi bû? Îlmin bi ehwalî ma la yefteqiru ilel maddetil asla kedati wacibil vücud. A tusemma hiye a vî qismê sanî el hikmetel îlahî. Fî heqqillahî teala îşrûne sîfeten. Îşrûne sîfeten. Yanî em hê em çi dikin? Em hê ji nû ve em Şerhul Eqaîdê dixwînin. Xweş e xweş. Tamam. El ula sîfetê ewil nefsiyetun evana nefsî ne. Nefsiyetun na şîretê nefsî ne. Yanî ku çi sadece ve sadece di wî de hene. Tamam. Ve hiyel vücudu ew vücud e. Sîfetê sîfetê nefsî ye yan hebûn hebûna wî dibê çi ye hebûna wî eyne ji bo zatî wisa dibêje. Esaniyetu ê di diya esîfatu selbiyetu sîfetê selbî ne yanî di wî de tune ne. Di wî de hene di xeyrî wî de tune ne. Sîfatê selbî demek kî maneyê ev e yanî ewana tê de hene tersa wan jê meslûb in. Ew tiştê ku em ê bêjin ew di Xweda de hene ama tersa wan di Xweda de engel e, tune ne. Wekî çi? Yanî bûna Xweda ku yek be, teedud tê tune. Ji hewadisa re wekî hewadisa ye. Tiştê ku di eqlê meriv de, di fikrê meriv de, di zêhna meriv de derbas bibe, çavê meriv diye, guhê meriv sehkî, a Xweda ne wekî tiştekî wisa nîne. A a de îca tersa viya ku dibe hewadis, a Xweda jî viya meslûb e. Ew ya ji Xweda meslûb. Beqa. Beqa tersa beqayê çi ye? Beqa zewal e. Ew ji Xweda memnû e. Meslûb e. Wel qîdem. Qedîm. Qedîm e. Yanî ku ji eweliyê ji hebûnê re tune ye. Eweliyet eweliyet jê re tune ye. Ev yanê ku ev ya tersa wî ku eweliyet jê re hebe ev ya jê memnû e. Welqîdemu beqaullahi teala hebûna wî tunebûn jê re mehal e, meslûb e. Ve qiyamu bi nefsî qiyama wî bi xeyra memnû e. Vana sifetê silbî ye. Es-salisetu, ê sisiya, sifatul meanî. Îca sifetê meaniyan e. Yanî ew mane ku di Xwedê de heye jê sifetkî hasil dibe. Yanî ewan sifetanêka tabî kî gorî eş'erîye wê ana heta bibêje ama li gorî maturîdî ve kewnê jî bigotana kewnê ne yanî tekwîn tekwîn. Mele mele. Ve ye seb'atun el ilmu Zanîna Xwedê, el heyat. Zanebûna wî bi her tiştî mesela. Heyat e digel îlm û sem û beser, îrade digel qudreta xeyr û şer. El qudret. Heyat yanî ku heyat hebûna wî. Qudreta wî li ser temamê meqdûrata. Îrada xeyr û şerê. Her tiştî sa dike. Her tiştî dibîne. Quran kelamê Xweda ye. Kelamê wî ye ama ev herf û zêr û ziberê ku em pê dixwînin ewana hadis in. Evra rehet e ew ê ciyê zor were evana rehet in van tişta belê zona. Ê me hêdî hêdî bixwînin qey me ecela ku em amê tev rojî re biqedînin nîne. Errabi'atu es-sifetul es-sifatul me'newiyetu Sifetê Xweda ê me'newî hene. Ew jî çi ne? Eva sifetê me'anî û sifetê me'newî ye. Ve ye seb'atun eyda. Ew jî heft in. Sifetê me'anî bak ferqa me'newiyet û me'anî me'newiyet û me'anî. Sifetê me'anî Tabîra mesderê. Tabîra mesderê. Sîfetê ewkê sîfetê manewîye îca tabîra ji ewkê derkev ji mesderiyetê derkevî herî bi bal îsm û failê. Belê. Wehye. Belê. Wehye belê seb'atun eyda hiye kewnuhu teala qadir. Wehye. Sifetê ma ewkê manewiyata seb'etun ew jî heftin eyda wek sifetê maanî. Belê. Kewnuhu teala qadiren. Xwedê Amze kewnuhu qadiren. Ve muriden. Qudret qudret yanî qudreta Xweda li her tiştî heye. Ama bûna wî ku qadir be, bûna wî ku mirîd be, bûna wî ku alim be, bûna wî ku hey be, bûna wî ku semî e, bûna wî basîr e, bûna Ewana nika çi ye? Ewana sifetê manewiyet e. Belê belê. Û mutekellim be belê. Rehet in vana. El xamîsetu eddaddu hazî sifatî. Îja ziddê van sifata ve hiye testehîlu fî heqillahî teala. Ku Xwedayê Teala mesela em bêjin kewna Xwedayê Teala qadir e ku aciz be ev yek Xwedayê Teala ta mumtene e. Murîd e Yanî ku tişta îrade dike ku ev be jî îja edem îrade ji Xwedê re tune. Alîmen ku cahil be, heyyen ku haşa mirî be, semî'en se'neke we saîren. Belê, belê. We yecûzû fî heqillahî teala caiz e xulqul kaînatî. Xelqu nebêje xelqu. Xuliq exlaq e. Xelq ise yaratık e. Belê. Yanî Ku kaînatê xelq bike û wan bibe fenayê ev yek heqê Xweda caiz e. Kezalîke. Yanî Xweda vê vî kaînatê ya çêkiriye û vî kaînatê jî kare bibe fenayê kî Xweda çêkiriye çekare bibe fenayê. Fenayê jî ew ew heqê wî de caiz e. Belê. Fi heqillahî teala. Belê. Kezalîke teşmîlu el hikmetel îlahiyete. Kedalîke çawa şamilê Kedalîke ev qismê didiya teşmilul hikmetel îlahiyete. Tamam. Teşmilul hikmetul îlahiyetu ma yecibu fi haqqi ewa. Kedalîke teşmilu el hikme teşmilu el hikmetel îlahiyete şamilê ser hikmetê îlahî tê. Îlahiyetu. Hikmetê îlahiye şamilê ser çi tê ma yecibu fi haqqi. Teşmilu el hikmetul îlahiyete ma yecibu fi haqqi resulî. Ma ya heqê Resulî nebêje, fî heqê Rusul yanlış e. Fî heqê Rusul yê wisa. Lê bi tê Resul yek pêxemberekî kî ya pêxemberî te dibêje? Heqê temamê pêxemberan e. Yani temamê pêxemberan aynı mesele. Şamilî ser ew tiştê ku wacib e di heqê pêxemberan şamilî ser wan jî tê. Yani ev hikmetê îlahî yani ilmê îlahî ye. İlmê ilmê ku baliyê bi naskirina Xweda û sîfetê Xweda û bi kirinê Xweda ewa ev ya eynî wî îlmiyaneka şamilê li ser çi jî tê tiştê ku di heqê Resûla de pêxembera de wacib e caîz e şamilê ser wî jî. Ve ma yemteni'u ve ma yecibu fî heqihim belê û tiştê ku mumteni'e di heqê Resûla de şamilê ser wî jî tê ve ma yecibu fî heqihim tiştê ku wacib e di heqê wan de ma yelî an tiştê ku were. Evan tiştê ku ey werin, evan di heqê Resûla de wacib. Ma yemteni'u ve ma yecibu fî heqihim di heqê Resûla de ma yecib. El sidqu yanî wacib e di heqê pêxembera de ku sadiq bin. Teblîğu ma. Yanî yek ji wesfa pêxembera gerek özellikle ji wan haşa neweyî çênebe. Belê belê ez olam pir rehet a, alan vanan tiştinê ku hema wisa em bixwînin îbare û herin a. Teblîğu ma umiru bîhî. Em ya yanî Yanî Necûl Elam jî van tişta dibêje ha. Teblîğu ma umiru bîhî. Ew tiştê ku hatine pê emirkirin ku teblîğ bikin. El fetanetu. Gerê însanê zekî bin. Hatibin emirkirinê bi teblîğa wî ew jî teblîğkirina wî tiştî yek jê. Û gerê zekî bin. We ma yemteni'u fî heqihim. Îja tiştê ku mimteni'e di heqê wan pêxemberan de. Eddadu hazî sifatî. Zidê van sifat e. Haşa ku kîz be. Edem teblîxa ma umirû bihî ya jî ku xebî bin evan tişta di heqê wan de mimteni'e e. We yecûzû fî heqihim ma huwe min mutetellebatî tebai'il beşeriyetî. Caiz e di heqê pêxembera de ew tiştê ku tê xwestin ji tebîetê beşer. Mesela ke eklîn we şurbîn we nîkahîn vana jî di heqê wan de caiz in. Yanî ku pêxember bin gere van tişta di wan de tune be tişkî wisa tune. Belê. Yanî pêxember dizewicin, xwarin dixwin, vedixwin. Yanî nexweş dikevin, baş dibin, wane ye. Wana jî ji ewsafê tiştek beşer dahiye di wan de jî. Heqê wan de jî. Ew ma yefteqiru îleyha fil xaricî. Ewan mewcûdatê ku mifteqir in ma yefteqiru îleyha îlel meqûlatî fil xaricî. Di xaric de îja muhtac in dûne teequlî yanî bê ku. Düşünmîş kirin. Bê teequl evana muhtacê bal xaric mane. A ew çi ne? Ew ma yefteqeru ileyha ya ev hikme ilmekî wisa yefteqeru ileyha ihtiyac heye bi bal wî wî hikmetî va fil xaricî eyl mewcudatî xaricê mewcudata yanî ku tiştê ku em pê nizanin. Mele. Dûne teequl yan eqlê me nagihîje kê. Dûne teequlî. A bê bê teequl. Belê. Yanî ku eqlê me nagihîje tesewura wî em bikin jî nekin jî em em yanî xwe nagihînin. Belê. Kel kurretî. Kel kurretî. Wekî mesela dinya divê dinya çi ye? Wekî kurre dinya kurre ye. Tamam. Yanî wekî zebeşekî ye. Tamam. Wekî topê ye. Ya dinya wekî topê ye, wekî zebeşê ye. Tê bi çi wayî? Tamam Îmam Abu Fexruddîn Razî dibê ewelê roj derketinê, navê rojê, orta rojê, ro dera ava. Ava nika dibêje kî ku dinya kurewî ye loma kî ku bilind dibe, ro diçe ava tê derdikeve, hinda dibe, şev çêdibe, roj çêdibe. Ev yê alametê kurewîtiya rojê ye ku ev roj di ber dinyayê de Li her carê li hinkî ciya dibe tav, li hinkî ciya dibe roj, hinkî ciya dibe şev bûya, hinkî ciya dibe şeveq, hinkî ciya dibe esir, hinkî ciya dibe nîvro. A bûya wê şirekî gere heye tê de loma ku kurewî ye. Deqekî bise. Ê ya bîne he? Deqekî bise bise sora min jî bide. Ez olan ev kelkurretî örneka teequlê ye ya dûne teequlî ye? Kîja? Ama yefteqeru ileyha fil xarici dûne teequl. Kel kurret ve butunil bi'ari ve ma fil fedai fehiye el ma'rufu fehiye el ma'ruf tusemma bil hikmeti riyadiyeti tê Tamam. Ez olam tu dengê min nayê ta. Tamam sekinî me tu darî dikim. Kel kurretî örnekê teequlê ye ne wisa ne örnekê dûne teequlî ye. Seyda. Ha? Huma yefteqeru ileyha fil xarici Eyl mewcudati. Binê eyl fikriyeti şu bil hikmeti riyadiyeti eyl fikriyeti. Eva fikrî ne ve usulî el hendeseti ve ilm el heyeti vel hisabi ve tıbbi ve ilm el menazili vel meraya vel mevazini ve neql meyahi ve celal esqali vel hiyel ve nes hiye fennu ihtirami. Evana te yani bi teaqqulî ne ya bi dûne teaqqulî ne? Çima dûne teaqqulî dibêje? Yanî ev örnekê hanê ke ku dibê ke xwe dide ber teequlê ya dide ber dûne teequlê. Dengî yani divê kî ku tam îdrak nagihîje kê ha heqîqeta wî îdrak nagihîje kê. Yani îro awa dibêje sibê derkeve nesilkî nêka wî tiştî xera dike tiştekî din dibêje. Mesela berê her kesê digot dinya mesela sathî ye erd sathî ye ana îro dibê kurewî ye. Sibê nesilkî derke derke tişkî dinêka bibêje yanî texmînî ne tevekî yani tam keşkî li serê cîkî ku îtîfaqa beşerî bûbe yek nîne yani. Tamam evana evana dûne teequlî ne. Yanî bê düşünce ne ez ulan yanî ne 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 tiştekî zêhnî ne evana ji derva ne. Ew ê ji wana were binê wayê li dewama wî de zanî dibe çi ez ulan. Binê li xorê dibê ew fi teequlî eyda kel însanî tusemma bil hikmeti tebiîyet. Tamam. Li ku de wisa dibêje? Qewluhu ew fi teequlî eyda. Ey we emma ma yefteqiru îleyha fil xaricî me'a teequlî. Tamam. Abla tiştî tune. Dewama dewama xorê da sahîbekî sahîbe me berjêr tê di metnê da dibêno. Ê tamam. Ez karim ana ekranê xwe te parî kim nîşanî te bidim ha. Ez nîşanî te bidim. Deqekî. ونا تعقل أو تعقل أيضا. كالإنسان يتسمى بالحكمة الطبيعية. أو جي حيث يكون البعث عن الجسم من حيث اشتماله على الطبيعة أي المادة والصورة فأبيا بلا تعقلها. أبيا أو شردو أيريا. يعني دو أبيا تعقل تدا هي أبيا تعقل تدا تنا نا أبيا بيت تعقله تمام. كيف بيت تعقله ميدين بيت تعقل تقول إلى تعقل. خبرته. وبطون البحار وبني دنزا وما في الفضاء شيء أزايد شهية. وما في الفضاء. فضاء يعني أفكار. أزولان فضاء إيش من بدي ناس كرن فضاء أزاي. يعني تعريفها boşluğu ya ku dünya tê de ya. Ku tamamê van tişta di wê boşluğê de na. Dünya û gezegen û van tişta tev di fedayê de ne. Tev tê de soyberiyê dikin tişin tê na. Ev ya navê wê fedayê, uzayê ha. Xela dibêjin xela xela. Tamam. Ê boşluq e. Xela. Feyye ma'rufu. A ev ya vana bellî ne ji xwe. Tusemma feyye ma'rufu bellî ne tusemma bil hikmet riyadiye. Evana matematiksel hesabın جوارة تكرنا ها بالحكمة الرياضية أي الفكرية وأصولها الهندسة يا وانا نورمال قاعدة وأصول واني مهندسية هندسة أبي ماتماتيكسل أو كي هنا وعلم الهيئة ومثلا جيومتريك. ما تسمى بالحكمة الرياضية أي الفكرية. تمام. حكمة فكرية وأصولها الهندسة وعلم الهيئة والحساب والطب وعلم المناظر والمرايا والموازين ونقل المياه وجر الأشقال أوابه. سيدا علم مهندسية علم هيئة أبي جيومتريك والحسابي أبي حسابه أبي طبي ماتماتيكي أبانا تا جرسلن بانا البرش عبانة وعلم المناظري وأبي مثلا أبي كنت شتين دي تل برش عبانة والمرايا والموازني ölçü dartı والمرايا ونقل المياه وجر الأثقال. Mara yani iyi çole. Uçsuz bucaksız mesela çol. Maraya wen? Ne maraya wen? Maraya ew. Maraya. Ya. Tamam. ونقل المياه وجر الأثقال. آبه جبرات من ورا و أو مثلا تاشما إيشي والحيل شار مارا والهندسة مهندسة هي أمانة فن احتراف واكتساب. أبي الصناعة فن احتراف واكتساب المهارات. أبي مسلك صناعتية وعين زمان بدا يعني مهارati ku kazanç kirin. Yani insan ku uzmanlaştırmış ki insan ku dike maharet sahibi ya. El fenniyeti vel ilmiyeti vel hisabiyet. Yani mühendislik, ilmi, sanat. Fennu ihtirafin. Tamam. Ve iktisabin. Ve tatbik. Ebi ihtirafin. Ebi evkiye ihtiraf. Yani harfet sınatiye. واكتساب كسبية برهندك يعني جبر قبة يبقى المهارات الفنية والعلمية والحسابية وتطبيقها لتصميم وتنفيذ المنشآت والآلات. المنشآت والآلات والاختراعات والأدوات والأنظمة والعمليات المطلوبة كافة للوصول إلى تحسين الأشياء. يعني إنفاذ كرنا هنكي منشآت يعني أبي فان إيجاد مجاد نو والآلات والاختراعات والأدوات والأنظمة يعني آلت إيجاد و آلت مالتا ودوزنا و إشلفسل تشتكو المطلوبة كافة وانا تفتن العمليات المطلوبة إلى تحسين الأشياء التي نستعملها. Eman tişt û aletê ku em kullanmış dikin, em daha xweşik vana kullanmış bikin. Ji bona em bigihîjin vê hedefa xwe, em vana tertê kullanmış bikin. Belê. نعيش فيها وكل ذلك بشكل أكثر سهولة وأكثر أمانا. الصبر أزرم. أو البيئة من أو البيئة التي نعيش فيها. إلى الوصول إلى تحسين الأشياء أو الوصول إلى البيئة التي نعيش فيها. Yani ew çewra ku em tê de yaşamış dibin, em wê daha xweş, daha xweşik bikin. Ve kullu zalike bi şeklin ekseru suhuleten. Daha kolay ve ekseru emanin, daha güvenilir bir ortam. Yani em dünyayekî weka cennetê em ji xwe re yaratmış bikin, em tê de bijîn. Ve yetadammenu ilmul hendeseti el adide min ihtisasati. Yani ilmê mühendisliğê di xwe de digire gelek gelek ihtisasa. Mesela em bêjin uzmantiya di xwe de digire. Bina el-umranu ve turuqu. Îja mesela hinek hene di bînaya da xwe geliştirmiş di rêya da, hinek hene di mala da, di aleta da û we min Çawa em ê bînaya çêkin, rê çawa bibin? Tamam. Ve min emsileti Çawa xaniya hendeseti çêkin? an ji örnekê mühendisliğê sunduq saeti. Yani saetekî wisa çê dikin, ev saeta hanê wewe sunduqun xeşebiyun, sunduqeka wisa ji dar e, yehtewî ala ba'd el-etelatî. Di xwe de hinkî etelata dikin. Perça digirin. Perça, perça, perçe. Yani wisa ew çarq marqê wî ye ku digerin. Wereqasî û ev ê ku dişin tên. Mualliqun bi bandolin yeteherreku ev ya yani Tesîrî weznî li hîsabî zemenî. Yani saete lo, behsa saete dike. Yani Ev ê saetekî, ev ê saeta hinkî aleta dixiyekê, evan aleta hanêka hereketê dikin, evan hereketê hanêka tam li gorî mesela saniye, saet, roj, 24 saet li gorî wî awayî eyarkê li gorî wî awayî tu hereket dike diçe. Yani tu saeta xwe nêrî 10 saet, 20 saet, 100 saeta tu nêrî ke eynê rojê, eynê saetê, eynê deqê, eynê saniye, eynê wextê dide nîşan. Rast. Yani şî tu da nav. وكذلك عينها من فروعها ج فروع هندسية أي علم الحكمة ج فروع علم حكمته المنازل والمرايا منظرة و تشتي كمي دنياي ومفردها مرآتنا سيدا بني ها إجا مرايا وكي كتاغونينه مفردوي مرآته مرآت جي اف تلسكوب ملسكوب كوبي لدنياي دنيرن ها ها. والمرايا دقة. بني مرآت وهي مرايا. آلات تعكس الضوء يعني الشق yansıtmıştı أو الصوت ya ses Yansıtma yansıtma. yansıtmıştı بله. Evî sewte بله. أو الصوت سيدة دقيقة بس عفوا سيدة. Efendim bêje. بني مگو اویان آلتکیه کو عشق yansıtmıştı کو دنگ yansıtmıştı من غير تغيير في الصفات الأصلية يعني صفة أصلي دو الصوتي دا yani de kuan بگوهيرا دگش بك aynı olduğu gibi yansıtmıştı. Yani aleteki misal. Mesela ana tediye denge merif digirin denge merif yansıtmış içi kilitkin. Ah. وكذلك تقوم بترشيح بعض الأطوال الموجية للضوء. aynı zamanda Muciyeti, muciyeti. موجية. تقوم أبيا بجيتنا بترشيح بعض الأطوال الموجية. هنكي يعني الضوئية. Yani ses dalgaları. Kutu bejin ya. Ses dalgaları evi ev kawan jî ew îca dijbêre hinkî هذه أطوال الموجية للضوء عند انعكاس الضوء عليها. وقتی ku yani موجية معنى موج. وقتی ku Evet. موج dalga ya seyda dalga. Dalga. Yani dalgayı ses dalgası ku dibêjin yani ew ses dalgası Ses wextê ku tê yansıtmışkirin li ser Ronkayı dalgası wekî ronkaya lambayê wekî ronkaya rojê wek evana. Tên Ahîdê. وقتی ku tên yansıtmışkirin li ser vê aletî evî aletî wan seçmiş dike. Wan ji hev dijbêre, wan ji hev diqetîne ha. Ve tequmu bi teştîti dew'î û ew vê işiqê belav dike ji hev. Ve leha enwa'un ji wî çeşîdê mîna el mîr'atul musettehetu ev aynakî yanî wisa weka mîkroskopekî yanî wisa dûz e. Musettehe yanî dûz eyne. Dûz e. Ve mîna el munheniyetu îja hinek ji wan jî wisa eyrîk in wisa xor in. Tumsek, tumsek. A tumsek in tamam. Ve min furu'iha ilmu tibbi. Yeter, yeter. Bes e, bes. Tamam. Bes e, Haydi canım, esalakumullahu gayren kesîr.